بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, Аллагьас баракалъиги нужеда балагьаса цӀунаги. Хабарал лъикӀаб рагӀиги рагӀараб бихьараб хӀехьезе Аллагьас сабру кьеги. Дун имамлъун таралдаса бащдаб лъагӀелалдасаги цӀикӀкӀун заман ана, гьанчи буго нужехъе щвечӀо. ТӀаса лъугьин гьарула кватӀиялъухъ. Цинги кӀиабизеги, гьаб нилъ жанир ругел заманалъ буго цо гьадинаб унтиха, щивав чияс, гьаб дин буго щивав чияс батӀа-батӀайиса, щивав чиясда бичӀчӀулеб, цинги батӀа-батӀайиса гъоз гьабулеб, батӀа-батӀайиса бицинеги бицунеб, толковатьги гьабулеб жо буго динха. ХӀакъикъаталда нилъеда бичӀчӀизе ккола доб щиб жо дин, гъолдасан щиб мурад бугеб. Нилъеде Адамидасан байбихьун, нилъер аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щвезегӀан 144000 аварагги витӀун, цинги 104 батӀияб тӀехьги рещтӀун, гьаб халкъалдасан Аллагьас нилъги рижун, щибдай къургӀун буго. Гьагъаб жо нилъеда бичӀчӀизе ккола. Цо-цояса толеб буго дин бугин, цинги гьаб машгит, мадрас, как, кӀал, гьеб жо бугин дин, тӀокӀаб жо дин гьечӀин. КъотӀибехун доб боцӀи-панзги, хъулухъ-ишги, цинги дуниялги добе къотӀехун диналъул жо гьечӀин. Цинги цо-цояс толеб буго, цинги гьаб гъазават, капурзаби гъури, гьеб жо бугин основной жо динал жаниб. Бищун хирияб, бищун кӀвар бугеб жо гьеб бугин. Цинги цогияс толеб буго, цинги гьаб исламский форма ретӀи, цинги мегеж тей, гьеб мехалъ руччабаца хиджаб чӀвай, или гьеб жо бугин аслияб жо диналда жаниб. Цинги цогияс толеб буго, цинги гьаб хӀукумат капураб бугин, цинги гьаб диналъ хӀукуматалъул хӀалтӀуда, цинги хӀалтӀизе виччаларин, хасго, цинги милиция гӀадинаб, цинги налоговый гӀадинаб, суд гӀадинаб, цинги гъодинаб бакӀазда хасго хӀалтӀизе бегьуларин абун. ХӀакъикъаталда абунани, дин абулеб жо кколеб буго Аллагьасул рахъалдасан, Аллагьас бижараб халкъ нилъехъе бачӀараб малъа-хъвай. Нуж дуниялалъул рокъо гьадинги-гьадинги рукӀа абун хьвадизе малъараб къагӀида. Аслияб жо, цинги гьагъаб нилъеда как бай абиялдасан, кӀал кквей абиялдасан, аварагзаби ритӀиялдасан, тӀахьал рещтӀиналдасан, основной цель, мурад диналдасан кколеб буго кӀиго жо. КӀиго мурад буго Аллагьасул диналдасан. КӀиябгоги адаб. Цо буго ал-адабу магӀаллагь, Аллагьасул адаб гьаби. КӀиабилеб, вал-адабу магӀа халкъиллагь, Аллагьасул халкъалъул адаб гьаби. ТӀоцебесеб диналдаса мурад Аллагьасул адаб цӀуни нилъеца, кӀиабилеб Аллагьас бижанщинаб жоялъул адаб цӀуни. Гьеб кӀиябго жо буго диналдасан бугеб мурад, ай Аллагьасе нилъедасан къваригӀараб жо. Гьелъ дугӀа гьабулеб мехалъ, тӀахьазда бищун нилъее гьаризе рекъараблъун бихьизабула гьале гьадинаб дугӀа. Я БетӀергьан Аллагь, нижеца дудасан тӀалаб гьабулеб жо буго, дуца нижедасан тӀалаб гьабулеб жо. Ай, Аллагьас нилъедасан щиб тӀалаб гьабун батаниги, гьеб жо кье нижее абун, гьеб жоялъе квербакъи абун, гьеб жо данде битлъинабе абун, гьеле гьеб жо буго нижеца дудасан тӀалаб гьабулеб, гьарулеб жо. Гьагъаб дугӀа гьабизе рекъола дугӀа гьабулеб мехалъ. Гьанже Аллагьасул адаб цӀунилан сундаха абулеб, Аллагьасул халкъалъул адаб цӀунилан сундаха абулеб? Аллагьасул адаб цӀунин абулеб буго, диналъул вацал. Гьанже нилъ гьаниб мажгиталда жанир ругеб мехалъ, цинги лъикӀал, сахал, ретӀа-къайги, куц-мухъги, бицунеб гьабулеб жоги, лъикӀал муъминзаби, бусурбаби рукӀуна. Цо мажлисалда ругеб мехалъ рукӀуна, мажгиталъ ругеб мехалъ букӀуна. Цинги къватӀирехун щванани, боцӀи-пазалда аскӀоб, мадугьалихъ, къватӀи церехъараб мехалъ гӀадамазулгун дандчӀвараб бакӀалда, хъулухъ-ишалда, даран-базаралда, армиялдехун араб бакӀалда, капурзабазда гъорлъ, нилъ цинги гьал чагӀи бусурбабиго ругодай, гьадинаб жо бусурбабацаго гьабуладай абураб гӀадинаб тӀабигӀат-гӀамал загьирлъулеб буго нилъедасан. Ай, как будто гьанив жанив Аллагьас рукъулха, Аллагьасда рихьиларищ, лъаларищха, гьаниб бегьуларо щибниги жо гьабизе, цинги адабал чӀезе ккола Аллагьасул рокъо, къватӀи щванищ, дова Аллагьасда бихьуларе гӀадин, лъаларе гӀадин, долъул хӀисаб-суал букӀунаре гӀадин, Аллагьас таклиф тӀаса борхун бугеб гӀадин, цинги яги доба гӀурусалъ капурзабазда гъорлъ, яги хъулухъ-ишалъ щвараб мехалъ Аллагьасда лъаларе гӀадин. Гьелъ гьаб Аллагьасул адаб цӀунилан абулеб жоялъ магӀна кколеб буго: «أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه، فإنه يراك». Дуца Аллагьасе лагълъи гьаби буго, дуда дов Аллагь вихьулев вугев гӀадин, дуда дов вихьулев вугев гӀадин гьедигӀан цӀакъ кӀвечӀониги, хатеби дов Аллагьасда мун вихьулелъи гӀайги лъалелъул дуда, дов Аллагьасда мун вихьулев гӀадинниги лагълъи гьаби. Ай, лагълъи гьабийила абунги абулеб гьечӀо, цохӀого цо как-кӀал баялда абун толеб гьечӀо, лагълъин абулеб буго, нилъеца дуниялалъул рокъо гӀумру тӀами. Аллагь балагьун вугев гӀадин. Гьанже цо уважаемый чи, нилъеца кутакалда къимат гьабулев чи аскӀов вугони, тӀаде балагьун вугони, нилъеца щиб халишни жо гьабулищха, гьабулароха, хатеби кигӀан гӀодовегӀанав чи вугонигицин гӀадамазда бихьун, хӀинкъугицин гьабулареги букӀунлъуха. Гьанже Аллагь, нилъ рижарав Халикъ БетӀергьан, тӀаде валагьун вугев гӀадин чиясда чувствовать гьабулеб бугонани, цинги гьеб жо ккола доб Аллагьасул адаб цӀунилан жо. Мисалалъе босани цо, къватӀица нилъеда бихьула чӀахӀиял гастрономазда жани, доба хъван бихьула, ведётся видеонаблюдение. Гурищха? Гьанже гьаб видео тӀаде чӀвазабун букӀин дуда лъалеб бугеб мехалъ, гьаницебе дуца щиб лишний жо гьабилеб? Дова цинги доб тукада доба нахъа, доб бихьулеб лавкаялда нахъа, доб полкаялда нахъа, добасан бикъизеги, хъамизеги, лишний жо гьабизеги дуда кӀоларо. Щай? Дуда лъалеб буго видеонаблюдение гьаниб жаниб букӀин. КигӀан бокьаниги гьабуларо чияс гъов. Дов чияс мониторалда цебе цинги цо пуланаб бакӀалда мун вихьизавулев вукӀин, гьабулебщинаб жо бихьулеб букӀин. Гьале гьагъадинаб чувство постоянно нилъеда Аллагь тӀаде ва дида тӀаде Аллагь балагьун вуго гури. Дун гьадин, гьаб жо дица кинан гьабулеб, гьаб жо дица кинан абулеб, гьадин ретӀа-къан дун кинан вукӀунев, гьадин кин дун относиться гьавулев гӀадамаздехун абун, гьагъаб Аллагь тӀаде балагьун вугев гӀадин чувствоялда кирго рукӀин да абулеб жо буго, Аллагьасул адаб цӀунин абулеб жо. Гъолда шаргӀияб мацӀалъ абула ихсан. Ихсан абула гъолда. Гьанилъер мацӀалъ гъолда абула тӀарикъат. ТӀарикъат. Ай гъоб тӀарикъат буго, гьадаб Аллагь балагьун вугев гӀадин, гьадаб чувствоялде чи вачунеб нух. КӀиабилеб, Аллагьасул халкъалъул адаб цӀунин абулеб буго, أن تؤتي إليهم ما تحب أن يؤتوا إليك». Дуца Аллагьас бижараб халкъалъе гьаби, дуе гьабунани, дуего бокьилеб гӀадинаб жо гъозие гьаби. Ай, мун гӀадамаздехун, цоги халкъалдехун, мун гуреб жоялдехун, мун гурев чиясдехун мун относиться гьави, дудехун относиться кин гьавизе бокьулебали бихьун. Или гьедин относиться гьави. Гьеб жоялда абулеб буго Аллагьасул халкъалъул адаб гьаби. Цинги, масала, гъветӀ-хер. ЧӀагояб жо бугищ, гьечӀищ? ГъветӀ-хер чӀагояб жо буго. Кьуру-къед чӀагояб жо буго. Гъолъул жиндирго букӀуна чӀаголъи. Цинги гьава-бакъ, хӀайванал, гъолдехун кин нилъ относиться гьаризе кколеб? Нилъеца гъоб чорокищ гьабизе кколеб природа, Аллагьас бижараб тӀабигӀат? Цинги пасатищ гьабизе бегьулеб? Цинги цебесеккун гъурумазе рохьищ бегьулеб? Цинги бухӀун рехизе херищ бегьулеб? Гьагъаб кин нилъ относиться гьарин абун бугеб, гӀадамаздехун гуребгиха, капурзабаздехун, бусурбабаздехун, руччабаздехун, бихьиназдехун, чӀахӀияздехун, гӀисиназдехун, эбел-инсудехун, цинги лъималаздехун, цинги гӀалимзабаздехун, устарзабаздехун, церехъабаздехун, учительзабаздехун, кинавниги чиясдехун, кинан мун хьвада-чӀвадилев, кин кӀалъалев, кин балагьилеб, цинги кин аскӀов вукӀинев, щибаб жоялъул гьагъаб Аллагьасул халкъалъул адаб цӀунилан абулеб жо ккола гьагъаб. Гьеле гьеб жо буго Аллагьас нилъеда тӀад лъураб диналдасан бугеб мурад. Гьаб шаригӀаталдасан, тӀарикъаталдасан бугеб мурад буго гьеле гьеб жо. Щиб? Цинги гьаб как-кӀалги нилъеца бараб мехалъ, чӀумал рехун тӀарикъатги нилъеца гьабураб мехалъ, гьагъалъ нилъ рачине ккола, рацӀцӀад гьаризе ккола рекӀелъан. Гьаниб рекӀелъ букӀуна чӀухӀи абулеб жо. Гьаниб рекӀелъ букӀуна ццин абулеб жо, ццин бахъи. Жинца цинги ццин бахъинчӀеб мехалъ киданиги гьабизе букӀинчӀеб жо, гӀакълуялда вугеб мехалъ киданиги гьабизе букӀинчӀеб жо. Цинги жинца цеве балагьичӀого бокьухъе гьабиялде нилъ тӀамулеб ццин, чӀухӀи, цинги рихьдае гӀамал гьаби, нилъго нилъедаго лъикӀ рихьи, цогияв гӀодовегӀан вихьи, мугъчӀвай Аллагьасде гьечӀого, гӀарацалде букӀин, хъулухъалде букӀин, къуваталде букӀин, какарал тӀабигӀатал руго дица рицунел жал, хӀусуд, ай диналъул вацасдехун ракӀхъублъи букӀин, гъосе гӀилму кьунаниги, гӀамал кьунаниги, къуват кьунаниги, авторитет кьунаниги, хъулухъ кьунаниги, гӀарац кьунаниги дуда квеш букӀин, задевать гьаби. Цинги бусурманчияс зарал ккараб мехалъ вохи. Цинги гьел гурелги гӀемерал квешал тӀабигӀатал унтарал рекӀелъ гьагъалдасан рижула, цинги бокьараб чичӀвай рекӀелъ бугеб унтиялдасан бачӀуна, бикъи рекӀелъ бугеб унтиялдасан бачӀуна, гьекъей-хъалам гьелдасан бачӀуна, цинги гӀадамасе зарал гьаби, зулму гьаби рекӀелъ бугеб унтиялдасан бачӀуна. Бокьараб нилъеца загьиралда гьабулеб мунагь-гӀасилъи гъолъул кьибил букӀунеб буго ракӀалда жаниб. Гъолъул кьибил букӀунеб буго ракӀалда жаниб. Абухъего назмуялда: рекӀелъ бижараб гъотӀол пихъ кӀалмацӀалда бала. Гьединлъидал цинги нилъ унтараб мехалъ, тохтурасухъе уни гӀадин, бетӀер унтаниги, чехь унтаниги, ракӀ унтаниги, гьагъаб нилъ гъов цо чӀухӀиги, хӀалхъублъиги, рияги, сумгӀатги, цинги гъол унтабаз ракӀ унтун бугелъул, гъолъул тохтурзабазухъеги ине кколел руго нилъ. ИнчӀонани, нилъер гъоб гьабулеб гӀамал Аллагьасе гӀоло букӀунеб гьечӀо. Аллагьасе гӀоло гьабичӀеб гӀамал Къабул гьабулей гьечӀо, къабул гьабичӀого тей батӀияб жо буго, гъолъухъ гӀакъуба кьолеб буго нилъеца, нилъее. Цинги рекӀелъ бугеб чӀухӀи лечит гьабизе, хӀалхулъи лечит гьабизе. Мисал бачанани, гьадина мисалха. Масала, цо пуланав гӀалимчияс бицунеб буго, гӀелмуялда гӀамал рекъарав гӀалимчи вуго лъикӀав. Живила гьадин цо квералде хъасулеб жо бан букӀанила жиндирха. Букарулеб букӀанила. ГӀадамаз цинги жоги букарун, хъасун, бикӀанцӀун, цӀакъ неудобно вукӀун, рахӀат хвей букӀун, цинги жив вутланила кожный врачасухъе. Гъос обследованиеги гьабун, жинда ккун букӀана гьацун тӀадмазги бахинха, цинги гъоги лъугӀизабе нахъе витӀилан, гъос ваччанила обследовать гьавизе. Обследование гьабунила, гьас абулеб бугила жинда: «Тебе надо кишечник лечить», — абулеб бугила гьас жинда. Вагь! Жинда кканила ракӀалда, я гъарин, квер киб бугеб, дир унтараб хъасулеб квер киб бугеб, кишечник киб бугеб? Гьаб кӀиялъего цоцазда бухьараб, хухараб жо щиб бугеб? Гьабунила гъос бихьизабураб лечение кишечникалъе, квералда букӀараб хъасулеб жо лъугӀун анила, мадар лъугьанила гъолъ. Гьале гьагъале мисал тӀарикъаталъе. Гьаб нилъ квералда бугеб жо лъугӀизе кканани, дов чиясул кишечник лечит гьабизе ккараб гӀадин, цинги гьаб нилъер лугбуздасан къватӀир загьирлъулел квешал гӀамалал лъугӀизаризе ккани, гьалъул кьибил, рекӀелъ бугеб кьибил лечит гьабизе ккола. Гьеб кьибил лечит гьабулеб жоялда абула тӀарикъат. Кинабниги унти Аллагьас бижараб буго. Гъолъие даруги Аллагьас бижараб буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «لكل داء دواء», кинабниги унтиялъе дару буго. Цинги, «علمه من علمه وجهله من». Лъалесда гьеб лъала, лъаларесда лъаларо. «ما أنزل الله داء إلا وأنزل له دواء». Аллагьас унти бижичӀо, дару бижун гурони. Жеги унти бижилалдецин гъолъие дару бижана, хадуб гурони унтицин бижичӀо. Ва нилъеда лъалеб буго бетӀер унти букӀунеблъи, гӀус унти букӀунеблъи, гъолъие аналгин дару букӀунеблъи, гъоб лечит гьабулев стоматолог, врач вукӀуневлъи. ГьалтӀа божулел руго нилъ. Гъоб лечитги гьабулев вуго, гъосухъе хьвадулев вуго. Амма гьаб рекӀелъ чӀухӀи букӀин лъалеб бугищ нилъеда? ГъолтӀа божулагури нилъ. РекӀелъ хӀалхъублъи букӀин лъалагури нилъеда. Цинги чиясул чороклъи лъалагури рекӀелъ букӀунеб, чӀухӀи букӀин лъалагури нилъеда. Ва гьалъие даруйищха Аллагьас бижун гьечӀеб? Ва дару гьабулеб тохтурзабищха ризун гьечӀеб? Гъозухъейищха ин кколареб? Цере, доб аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун лъикӀаб заман дун вугеб заман буго, хадуб лъикӀаб, хадуб лъикӀаб, 300 соналъа хадув раккун руго гьал чороклъаби рекӀелъе, гӀадамазул рекӀелъе. Аварагас НухӀлъи гьабураб 300 соналъе хадув. Гьанчи гъоб заманалъизегӀан гъол гӀадамазда гъоб ракӀ унти чувствовать гьабулеб букӀун буго. Гьале гӀус унтараб мехалъ, бетӀер унтараб мехалъ нилъ тохтурасухъе унарищха? Унтун чӀезе толарого. Гьагъадинаб чӀезе толареб хӀал бачӀунеб букӀун буго, гьаб рекӀелъ чӀухӀи бугеб мехалъ, хӀалхъулъи бугеб мехалъ, хӀусуд бугеб мехалъ, рияъ бугеб мехалъ, гъал дица рехсаралги, рехсечӀеб хутӀаралги ракӀалъулал магӀнавиял унтаби рекӀелъ ругеб мехалъ, унтулеб букӀун буго гъосда гъобха. Цинги унев вукӀун вуго гъоб лечит гьабизе устарасухъе, тохтурасухъеха. Гьанже гъоб уже чороклъун, дуниялалъул, цинги чороклъиялъ, мунагьаз хъаллъун, чороклъун, гьанчи хадуб нилъеда гъоб чувствовать гьабулеб гьечӀо. Чувствовать. Нилъеца гурищ абулеб? Цинги гъоб гьаб бокьараб унтиха, цинги тӀаде къватӀибе рехараб бигьаяб букӀунила, къватӀибе рехичӀеб гъорлъ бугеб захӀматаб букӀунила гъоб Чувствоватьги гьабуларила гъоб, кватӀун гуро лъази лъаларила гъоб, гъоб опасный букӀунила. Гъодинго гьагъадна опасность буго нилъер, нилъеца гьечӀиланги толеб, унтизеги унтулареб, чувствоватьги гьабулареб. Элъ нилъеца, нилъ гъолъи, нилъ рахӀат холей гьечӀоха. Нилъ чӀезе толаро гьечӀелъул гъолъха. Цинги гьелъ буго гъоб тӀарикъат хӀалтӀизе кколеб. Гьанже тӀарикъат хӀалтӀаниги, шаригӀат хӀалтӀаниги, какал раниги, чӀумал гьаруниги, Аллагь рехсаниги, цинги гьеб мехалъги вуго чи квеш хьвадулев. ТӀабигӀатги букӀун батулеб буго гъосул квешаб. Цинги чӀухӀиявги ватулев вуго гъов. Гъов сундул гӀаламатха гъов? Гьагъа буго, нилъеца гъов шаригӀаталъулги тӀарикъаталъул гӀамал как положено гьабулей гьечӀо гьав. О, тохтурас сухъе араб мехалъ, гъос хъвараб лечениеги нилъеца гъос абухъе гьабичӀунани, гъос бихьизабураб диетаги нилъеца цӀуничӀунани, нилъ сах гьарулищ тохтурас? Гьаруларо. О, тохтурзабазул тохтурлъунги Аллагьас нилъее хъвараб лечение буго гьаб, шаригӀат, тӀарикъат, гьалъул гьарулел гӀамалал. Аллагьас бихьизабураб диета буго, нилъее цинги гьаб жо хӀарамаб буго, бегьуларо, гьаб жо карагьатаб буго, лъикӀаб гьечӀо абураб, цӀуна-къуна гьабизе кколел жал диета буго гъоб. Гъоб диетаги цӀуничӀунани, цинги гъоб бихьизабураб лечениеги гьабичӀунани, сахлъулароха нилъ. Больницалде аращинав чи сахлъуларо гури. Гьединлъидал гьеб мехалъ нилъ щаклъизе кколел руго нилъеда, нилъеца балагьизе кколеб буго, как мухӀканго балеб бугищ? Аллагьасе гӀоло гьабулеб бугищ? ШурутӀал-арканал тӀуралел ругищ? Дица хӀалтӀулеб тӀарикъат дун устарасухъе Аллагьасе гӀоло ун вугищ? Ос малъараб жо дица малъухъе гьабулеб бугищ? Бихьизабураб заманалда, бихьизабураб къагӀидаялъ, бихьизабураб бакӀалда гьабулеб бугищ вирдал? Цинги гьагъаб мухӀкан гьабулеб бугищали, гъоб мухӀкан гьабизе лъугьине кколел руго нилъ. Цинги гьагъа мухӀкан гьабунани, нилъ рукӀине кколел руго, лъугьине кколел руго, гьале гьагъадинал жанисан рацӀцӀадал чагӀи, жанисан рацӀцӀалъараб мехалъ тӀасанги рукӀун чи вацӀцӀадав. Аллагьас тавфикъ гьабегиха. Жакъа гӀалимзаби гӀемер руго, мадрасаби гӀемер руго, хасго нилъер районалда. Бакълъухъ, гӀасаб, къелеб, къахӀиб, гъогъолъ, гьандихъ, анлъго исламский институт буго нилъер районалда. Унсуккул районалда метер рагьулеб буго мадраса. Гьеб мехалъизегӀан букӀинцин букӀинчӀо. Болъихъ районалда гьезего гьечӀо. ЦӀумада гьечӀо. ЦӀунтӀа буго, Къурбан МухӀаммадил цӀаралда буго мадраса, ЦӀунтӀа буго. Цинги цоги-цоги районазда вообще-го гьечӀо. Нилъер районалда анлъго буго гьеб. Цинги гьадинан гӀелмуги тӀибитӀараб, мутагӀилзабиги гӀемераб, динги цебетӀураб заманалъ нилъ гьадин чӀезе бегьуларо. Гьаб магӀаруллъиялъ гурого дин цӀуничӀо киданиги. Шагьаралъ дин хвезабула. МагӀаруллъиялъ цӀунана умумузул гӀадатги, умумузул яхӀ-намусги, динги. Цинги нижеде муфтияталъ ахӀи балеб мехалъ, магӀарухъе бала тӀоцебе ахӀи. Щай? Къо ккараб бакӀалда ратиги, кумекалъе рачӀинги, цинги гъова гьабулел стройкабазе гӀарац бакӀари абиги, гъолжал, цинги магӀарухъан лъикӀабун. ТӀубе Юждагалдехун, цинги Лезгиналъехун, ЛъарагӀалъехун, Даргиналъехун цӀакъ загӀипго буго дохъ. МагӀарухъе бала ахӀи гъосха. Гьединлъидал магӀарухъги рукӀун, нилъ гьадин рукӀин бегьуларо. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.